kitaan mi apo, mesa nga concern da itoy, ket di ito'y tricyclean tayo nga overpricing da kano at in report da apo nga upat nga natiketan ti agcharge si overpricing iso i-endorse ko dito apo ti committee ti transportation to find a way nga makita nga nalay no mano ti plete ti tunggal papananda po ta ti rigat na kano ngamin panay RR kila kano ti obubra da nagadutag message kanya ka po nga overpricing dito tricyclean tayo ket madi nga pulos apo isupay nga tay kunak kadakwada no ka dito tricyclean na po nga privilege lang detoy franchise da mabalin at anytime nga ibabawi ti syudad apo no makita dang handa nga comply ti linteg tayo iso I hope and pray nga masolusyonan tayo detoy nga overcharge dito tricycle apo.